Did Utatu Mosamselegu just confess and prove everyone right that have been accusing him of ukutwala on episode 3 of Uthando Nesithembu? Molweni namkelekile nonke kwezi Chisa Bay Entertainment. Currently into etrendayo on X, Facebook and even phayana ke ku TikTok guys would be Uthando Nesithembu episode 3 season 9. Now ininzi ke into ethethwe ngutata Mosamselegu kwi first segment yakhe apho ke ebe invite brothers zakhe, namely utata Sipho as well as the late ubaba Vukile. You guys bezothetha ngento katata Mosamselegu and uMakhumalo for not seeing eye to eye, especially when it comes to uMakhwela. Into ibizodingidwa kule segment nguMakhumalo into ba hayibo uMakhumalo akafuni uba kuhlale phansi kuthethwe about uMakhwela. Now guys, I don't want to jinx it, so into enza abantu bacinga ba utata Mosamselegu is confessing to maybe having taken some powers to strengthen a financial situation yakhe okanye to strengthen isithembu sakhe ile ndawo ibisengasekugqibeleni apho ke ebethetha ngoMakhumalo, basically saying that just because uMakhumalo unemali akekho omnye umuntu omvayo ususiza, like even umamakhe she will not be able to take advice from her because of ge imali anayo currently. So Utata Mosamselegu ke uye waya kwi diary session. This is the line that is trending. Uthena ke utata Mosamselegu one day ngiyosho ilizwi libe linye kulo muntu osinikeze lamandla. Okay? Ngiyosho ilizwi libe linye kulo muntu osinikeze lamandla. Ngithi lamandla osinikeze wona asesijikele. Okay, amanzi aseyababa asedungekile. Niyamazi ke nani xa seyichaza. Uthi akufuneki ke kodwa size sifikele kuleso sigaba sokuthi sikhulume kanjalo. Funeke sincenge because if sisho kanjalo yonke le yonto it will come crashing down. It will collapse. Now, because utata Mosamselegu is speaking in parables and is not coming direct at us. I remember last season apho wayihleli phansi ke ekhala after uLwandle was involved in a car accident. Wavele wakhala nje out of the blue wathi, oh, had anything happened to uLwandle, guess what, bekuzoblenywa mina. Guess what, ndim ebezotrenda ndiblame kuthiwe mna ndithwele ngomntwana. So I need to ensure that everyone is safe kulomzi lona. So if ezothetha in parables athethe into engaqondakaliyo, already there are some people vele that have been accusing him of ukutwala. So I did see on social media a lot of people coming forward besithi abanye hayibo utata Mosamselegu, is he confessing to indoba yena uthwele, while others are saying that I think utata Mosamselegu one day would do anything to take power away from uMakhumalo. Some are even accusing him, saying that one day Mosamselegu uyoze amloye uMakhumalo, the way he is so jealous ngemali currently anayo uMakhumalo and the power that she currently holds. And furthermore, because she knows that she's got a lot of power, uyakwazi ngoku to stand up for herself. So bathi ke abanye, yay, one day Mosamselegu uyoze amloye uMakhumalo. Now there are some people that are saying probably utata Mosamselegu is referring to powers abazinikwa ngabaphansi. Siyabazi ke abaphansi bakatata Mosamselegu could only be uGogo Flo, right? That is the only person Tina esimaziyo. I'm sure you'll remember last year sometime ifamily katata Mosamselegu yake yafika ke yaza ngaphambili and accused him of stealing basically powers the ancestors so that zizosebenzela yena, and was also accused of having done izinto ke emathuneni in order for those things to benefit him. So xa izothetha kanje in parables with diary session, obviously ama viewers are going to be raising ke ngoku eyebrows ba uthetha ukuthini xa ethetha kanjena. Hopefully kuThando Nesithembu Uncut utata Mosamselegu will come and explain to us into ba
what did he mean by saying lo muntu lona owabanikeza this power uyoze ayosho ayoceba kuyena uMakhumalo, and then everything will collapse? We are hoping and praying that he will come forward ku-Uncut, which will be probably in December. Hopefully i-Uncut, guys, mayidlalwe straight after season 9 ends, which is sometime in May. Then ke sibonise i-Uncut so that singazulibala izinto ezininzi. So another person that is trending, guys, is uMakhumalo. uMakhumalo ke uyatrenda after i-segment yakhe, especially izinto ebezithetha ngoSamke kwi-diary session yakhe, where she was revealing into yoba mna 1.1 I am not going to take care of uSamke, because uSamke wafika ecinga uzoba yingqothovu yomfazi, and yena wayithetha my man this, my man that, my man that. So therefore my man must, because she never considered our emotions and our feelings. So makaqhubeke ke esithi my man must. So there are many viewers who are confused as to why uMakhumalo ezothetha ngolo hlobo, especially because ungu-wife number 3. Umbuzo ke umile into yoba njengoba yena wayintombazanyana encinci ebetha isigubhu ecaweni, wayengaconsideration ngantoni ii-feelings zomayeni nomacele, njengoba yena nje ezofuna into yoba makaconsiderishwe ii-feelings zakhe. Furthermore, why uMakhumalo efila so betrayed by uTata uMseleku just because ethathe uMakhwela? Because if you landela the show, you would know that even uMangwabe and uMakhumalo had some sort of friendship prior to uMangwabe coming to uThando Nesithembu ezochatela uTata uMosamseleku. So why does she have such a huge problem now that kuthathwe uMakhwela? Now some may argue that it's because number 1, why chokuse eli into yoba okay ke bhutiza, njengoba ufuna uwife number 5, ndicela ungathathi umntu owaselalini. But nonetheless they went ahead, betrayed her. Furthermore ke ngoku they wanted to chip in after having betrayed her, bahamba bayojola emveni kwakhe, and then ke ngoku they are demanding financial assistance from uMakhumalo. Zininzi ke nezinto that viewers want to know about this financial assistance, but to what extent does uMakhumalo assist the other wives? Yeah, understand. Now, from what we know as the viewers, we know that uMakhumalo, number 1, administrator of businesses. I think kwezinye seasons kwake kuchiwe into ba uMakhumalo is the one who takes care of servicing the cars, the insurance, and all those things for the wives, and imali uyithatha from family business. Yeah, understand. So people are now questioning into ba why uMakhumalo ngoku ezoba ngulo mntu anguye ethetha ngento yokokuba yena she does not want to be part of uMakhwela when imali is for the family business and does not necessarily belong to uMakhumalo. Why Mosamseleku ezobhifa kangaka noMakhumalo if imali ngeyomndeni and not belonging to a family business that uMakhumalo remains to be administrator at? So that is where the confusion comes in, and that is why abanye abantu ke ngoku benze njani, bemthuka uMakhumalo, bembiza ngawo wonke amagama, bemkhumbuza imvelaphi yakhe, when into ba sisi you lose them how you got them. Nawe uTata uMseleku wafika uyintombazanyana encane ebetha isigubhu wamfumana kanjalo. So why ke ngoku uzomonazela uMakhwela ungazufuna ukumthi take care of ngalo mali ekuyimali kaTata uMseleku family businesses that you are just only the administrator to? So guys, i-comments nizobe ndizifakile as I'm talking to you guys, zizobe zidlala apha so that you can see what the people are saying about the recent episode. But anyways, if usoyibukelile guys, please do let me know what you thought of what uTata Musa was saying.